êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul mkăp khăp iêng kăp dôk hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Đêm Trăng News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah si ngă drei ƀuh djuê ana drei, anak yang ƀuôn, anak ƀuôn sang Đêga drei ƀuh ênguôt snăk. Kơ ya ngă kơ klei Yuăn klin ktư̆ mjuă, kơ klei Yuăn klin plah mă lăn ala êjuh, klei Yuăn klin čuh pưk sang drei, mă lăn hma drei, pưk drei msĕ snăn, ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei anăn mâo sa čô ñu lač si ngă miêt ƀuôn sang drei lŏ jhŏng mơ̆ tơdah mâo klei amâodah mdei tăp anei. Msĕ snăn, snăn diih kâo găp djuê êpul ah, kâo ƀuh ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei, anak Đêga, tui si kâo ƀuh. Ñu amâo kdŭn ôh, ñu amâo huĭ ôh. Ih ksiêm nik mơ̆ng dơ̆ng phŭn ñu, ih pia lĕ êa hliê mjan. Mơ̆ng phŭn mâo. Snăn dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm dih, ênuk Prăng dih. Thŭn 1946 dih. Hruê 27 mlan 5. Dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh, thâo kơ jih jang klei kơ lăn ala êjuh Yuăn klin hriê ktư̆ mjuă, hriê mă lăn ala Đêga. Msĕ snăn, djŏ mrâo anei ôh. Ƀiădah truh kơ năm 58, drei blah, năm 64, Bajaraka blah, dơ̆ng mơ̆ng Sarpa đuĕ nao truh ti Cầu 14, truh ti Đài Phát Thanh, truh ti ƀuôn Kŏ Tam. Mdei mơh hĕ, amâo mdei ôh. Hlŏng truh kơ hruê mlan anei drei ƀuh, msĕ snăn. Truh kơ năm 75. Leh hlŏng truh kơ năm 92, Y Khơk Niê Kriêng, hlŏng truh kơ 2001, Aê Kơ Ksơr, hlŏng truh kơ hruê 11 mlan 6, thŭn 2023. Tơdah ñu mdei, ñu mdei leh. Ih ƀuh yơh, tơdah ñu kdŭn, ñu kdŭn leh, ñu amâo mâo kdŭn ôh. Jing ya ngă djuê ana drei arăng lač leh, arăng bi anăn leh, djuê ana jhŏng ktang. Yua anăn Prăng brei kơ drei jing hla kơ kŏ êman. Hla kơ kŏ êman anei lĕ, ñu pia tượng trưng cho sức mạnh. Drei anak Đêga čư̆ čhiăng jhŏng ktang msĕ si êman amâo mâo pô dưi ôh. Ƀuh yơh, snăn êman ñu nao. Dliê rai, lêm ô rai, kmrơ̆ng dhông, kyâo mtâo joh jih tăm ñu nao. Ya ngă ñu gŭ, ñu mnuh, ñu ƀơ̆ng, ih dlăng. Snăn yơh djuê ana drei, djuê ana. Ñu arăng brei hla kơ kŏ êman, djŏ ai djuê ana jhŏng ktang. Ih dlăng kahan drei, hŏng kahan Amêrik, blah cộng sản ñu thua jih, ti anôk nao, ti anôk dôk, ti anôk blah, ñu đuĕ jih tăm yơh. Ya ngă cách drei blah thâo, Yuăn lač hay. Ih ƀuh yơh. Dŏ, drei blah anăn. Bơ Yuăn ñu amâo thâo blah ôh ñu. Msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn si drei thâo kdŭn. Si drei thâo huĭ. Jing lĕ bi mdjiê drei grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê. Kâo mơh huĭ tô mâo hŏ. Nă msĕ snăn. Bơ pô ayŏng lĕ, ñu huĭ mơh hĕ, mdê klei mĭn, djŏ si klei mĭn kâo. Bi adei lĕ, bi amuôn lĕ, bơ dăm kơnai lĕ, miêt wa khua mduôn gơ̆ ƀuh yơh dŏ arăng bi mdjiê. Nă msĕ si kâo anei ñu pia êpa mhao yơh. Čiăng blŭ, čiăng lač ñu jing ƀuh yơh dŏ cộng sản ñu ngă kơ kâo. Kâo ƀuh dŏ ñu bi mdjiê kâo yơh, kâo đuĕ nanao amâo lŏ dưi ôh. Dôk dêč nanao čiăng kơ hdĭp sui ƀiă jing. Ih ƀuh yơh. Ya ngă kâo dôk ti Việt Nam, kâo dlăng dua blư̆ leh ñu ngă êa drao. Amâo lŏ dưi ôh. Ngày 24 tháng 3 2015, sang Êa Anh Manoah. Chính Manoah pô mục sư čăl ƀuôn yă. Ti Krông Jing, ti ƀuôn Dliê Msut, xã Krông Jing, huyện Mdrak, tỉnh Đắk Lắk, kâo ƀuh ênguôt mơai. Amâo lŏ dưi ôh kâo dlăng. Ih ƀuh yơh, anăn anei kâo đuĕ. Đa msĕ snei. Leh kâo ƀuh leh kâo thâo jih leh bộ máy hệ thống phung knuă msĕ si Êa Anh Manoah čăl ƀuôn yă. Si ngă. Kâo hưn yơh jing, ih ƀuh yơh. Kâo huĭ mơh kâo ngă, kâo amâo huĭ ôh, tơdah kâo nao. Êđê gah duê, djŏ hrôk dôk djŏ sui kmă hlăm čuê gung čăm. Kâo nao, tơdah gơ̆ mâo klei êngiê klei dưi jing gơ̆ mơak kơ kâo. Kâo nao tơdah amâo mbhă ôh jing djiê luč, đó là ñu pia klei amâo mbhă myun kơ kâo. Si lŏ ngă, kâo nao yơh jing. Ih ƀuh yơh, kâo amâo mâo kdŭn ôh jing, nă msĕ snăn. Snăn yơh, kâo blŭ grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê. Ih lăng wĕ. Lu ayŏng adei ñu nản lòng leh. Mă leh sa čô mnuih knhâo bruă drei tinei. Ih ƀuh yơh, ñu huĭ. Ƀiădah kâo ih ƀuh kâo mdei mơh. Snăn mơh amiêt awa khua mduôn drei ti ala čar Việt Nam. Lač kpă yơh. Ñu amâo huĭ ôh mtam. Pô anei huĭ pô dih. Amâo huĭ ôh pô dih huĭ pô dih. Amâo huĭ ôh djŏ jih jang sa anăn mâo ôh. Đŭt dlông msĕ si kđiêng anei ƀuh yơh. Gơ̆ ƀuh leh. Lăn gơ̆ mă asei gơ̆ bi mdjiê, amâo găl ôh gơ̆ amâo huĭ ôh mtam. Ih ƀuh yơh, msĕ si kâo lač. Kâo ƀuh phung msĕ si mâo klei dưi hlăm ƀuôn sang, phung mdrŏng sah, ñu ngă kơ drei. Ñu ngă tui si ñu čiăng. Drei dih lĕ, drei amâo duah ngă kơ diñu ôh, diñu ngă kơ drei, ñu dlăng drei knap, ñu dlăng drei mñai. Leh anăn diñu mă lăn ala drei phung thẩm quyền. Ih ƀuh yơh. Ih amâo jhŏng ôh ñu srăng mă mông mang. Ih jhŏng leh ñu lŏ ba wĭt lăn ih. Ih ƀuh yơh, kâo tuôm leh hŏ ayŏng adei kâo. Nă msĕ snăn. Ya ih amâo ƀuh dah ñu ktư̆ juă ih. Ih lŏ gưt nao. Ih mŭt nao ñu, ih jing ai mang yơh. Bắt buộc ih xung đột hŏ pô ñu jao. Ih bi tăng găl. Dah gơ̆ ñu pia sat nut yơh. Ih djiê kâo djiê, ih hdĭp kâo hdĭp. Nao yơh. Snăn si ngă. Dŏ chính quyền địa phương ñu lŏ iêu, ñu lŏ brei lăn ti iêu anăn, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn jing. Bi klei hdĭp drei. Drei amâo mâo huĭ ôh yơh. Snăn yơh mâo sa čô msĕ si amiêt ñu êmuh. Si ngă ƀuôn sang drei lŏ jhŏng mơh hĕ? Jhŏng, si amâo jhŏng. Ya ngă mơ̆ng jih Yuăn klin mdei ktư̆ juă. Mdei bi mdjiê drei. Ba wĭt lăn ala djuh drei êngiê hjăn drei. Leh anăn hŏng aduôn aê dôk mbĭt hŏng drei. Drei êngiê vĩnh viễn, vĩnh viễn kuăl hjăn. Snăn kơh drei ñu srăng msĕ si mdei jih jang yơh. Tơdah amâo mâo êngiê ôh, aguah Yuăn bi mdjiê, tlam Yuăn bi mdjiê, ya dŏ mâo Yuăn mă hĕ. Đĭ êdeh Yuăn mă hlăm êdeh, čŏk hia hĕ, drei ƀuh ênguôt snăk msĕ amai ƀuôn Krŭm, phung ƀuôn Êa Khĭt. Ih ƀuh yơh, nao ƀă lŏ, mă ƀă lŏ, nao ƀă hma, mă ƀă hma, drei ƀuh msĕ si ƀuôn, dŏ ƀuôn Riăng. Ih thâo hdĭp mơh snăn, ih thâo hdĭp ôh, lăn drei lĕ, ñu pia thẳng cánh cỏ bay, jih ngă nông trường Việt Đức, jih ngă nông trường huyện Cư M'gar, ngă đang su, ngă đang phê kơ phung Yuăn hơăi. Yuăn đô mơ̆ng Sài Gòn dơ̆ng Hà Nội dih hriê. Yuăn mâo lăn, čhĭ mâo anăn mâo. Ƀơ ih ya dŏ mâo. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă. Si drei srăng jing, si drei srăng hdĭp. Drei amâo mâo klei hdĭp ôh. Bắt buộc drei jhŏng yơh. Ih ƀuh yơh. Bắt buộc drei jhŏng yơh. Dôk drei djiê, nao drei djiê, drei jhŏng mơh lah. Snăn yơh kâo ƀuh djuê ana drei, ñu amâo huĭ ôh, lač kpă yơh. Si ngă kơ klei huĭ, gơ̆ amâo lŏ mâo êlan hdĭp ôh jing, ih ƀuh yơh. Tơdah ih dôk, djiê mơh djiê knap. Tơdah ih jhŏng, wăt tơdah djiê ưm djiê djăl, ih amâo huĭ ôh yơh jing. Snăn digơ̆ săn asei ñu pia. Drei ƀuh leh hruê 11 mlan 6. Snăn yơh, jih jang tui si kâo thâo, djuê ana drei, ñu amâo huĭ ôh. Kâo ƀuh snăn yơh, hlăm ai tiê kâo. Ñu amâo huĭ ôh. Ya ngă, amâo lŏ mâo êlan hdĭp hŏng Yuăn ôh jing. Snăn yơh gơ̆ jhŏng. Gơ̆ jhŏng. Si ngă, ih dlăng wĕ. Djăp bruă ih ngă Yuăn bi rai jih mtam yơh. Yuăn anei lĕ jing mjeh êruê kwiêng. Ñu hriê ba, dŏ brŭ, dŏ hiă, dŏ čhŏ, dŏ djiê, ñu ba ih ƀuh yơh. Msĕ snăn si ih mâo krêñ mă. Snăn yơh jih jang hŏng kahan yang ƀuôn dê Fulro phŭn dô năng êdi yơh hŏng Yuăn. Năng êdi hŏng Fulro anei năng. Nah jih, blah jih. Brei ñu wĭt Hà Nội, djŏ yơh. Čuh pưk sang jih tĭm. Djŏ leh. Snăn yơh. Jing ya ngă. Hriê bi knap ih. Hriê krư̆ ih đăo Aê Diê. Hriê bi mdjiê ih mă pưk sang ih mă lăn ala ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Ñu amâo lač ôh kơ ƀuôn sang ñu. Ñu amâo mâo anăn ôh, hriê ngă kơ ih mtam yơh. Msĕ si drei ƀuh. Sa čô Đêga drei hruê anei 13 triệu đuč blei mjeh phê. Snăn mă hĕ prăk knŭk kna. Mă sang hruê anei ih mĭn lah. 13 triệu lĕ sa thŭn lĕ 120 triệu ih mĭn lah. Si si đai peh biêr anăn. Leh anăn hruê anei mă sang yơh. Mơĭt hră sang xã, sang xã amâo thâo, mơĭt kơ sang huyện amâo thâo, mơĭt kơ tỉnh, tỉnh kăn dưi amâo thâo. Si ngă, anăn tui, si thâo jing msĕ snăn. Gơ̆ 13 triệu anăn gấp đôi wĕ, 26 triệu wĕ amâo mâo ôh, 120. Hruê anei tỷ, tỷ mtam yơh. Anăn, djŏ ôh čiăng mă lăn kơ dih. Čiăng mă sang kơ dih. Ñu mâo klei hnŭk ênang mơh, ñu mâo klei jăk mơh snăn. Ñu lač msĕ si bình đẳng, tăp mđơr, ti anôk mtăp mđơr Yuăn ngă. Snăn yơh, gŭ mơ̆ng anăn, ih jhŏng yơh. Ih amâo jhŏng sang ih mă, pưk ih mă. Ƀuh yơh, yang tă ngă ih lŏ hdĭp. Snăn yơh drei ƀuh, djuê ana drei jhŏng, si amâo jhŏng ih kăp dlăng. Amâo mâo sui ôh, ih kăp dlăng ƀiă anei. Ñu jhŏng. Kâo thâo leh, ya ngă. Ñu ktư̆ juă drei jing. Ñu bi mdjiê drei. Ñu mjing drei mnuih, pô lăn mjing kơ hlŭn. Ih ƀuh yơh. Ya dŏ drei mâo jing dŏ ñu jih. Ñu mâo mnêč, ñu mâo kêč msĕ snăn. Snăn yơh, drei amâo mâo klei huĭ ôh. Ya ngă, drei ngă anăn čiăng cộng đồng quốc tế arăng mkra. Leh arăng mkra ñu mdê, drei mdê. Dŭm anăn yơh mâo klei êngiê, klei dưi. Tơdah arăng amâo mkra ôh, ñu amâo đuĕ ôh, drei răm rai jih, djiê jih, ih ƀuh yơh. Drei ngă brei arăng thâo, leh anăn arăng mkra. Snăn kơh, drei srăng mâo klei dưi êngiê msĕ snăn. Si amâo jhŏng jhŏng kơ mnuih msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mdih mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp đĭ hmư̆ sang blŭ sa blŭ Đêp Trăk Nim dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ sŭ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang bang čar Dega.